Yung gabi may no kahimo ko og itlog maalat. Himo ko itlog maalat. Para panihapon. Kinsa to mukaon diya gilig og kaog itlog, di ara. Isang tiil. Itlog nga maalat, lami kayo na siya. Butangan dira to og kamatis. Oh. Butangan diyo bombay nga daghan, white onions na kung ibutang kay mas lami. Daghan kamatis. Na. Lami man gyud ni kaonon ang itlog nga maalat. Oh, sus, porbida. Ipares diyon ako ni sa ako ang kuan. Pares diyon ako aning luto nako nga giniling. Oh, okay? Sos. Oh, porbida kalami. Kuyawan. Mga unta ninyo itlog nga maalat. Kuyawan. Kuyawan. Itlog nga maalat, butangag white onions og kamatis. Aw, kuyawan. Happy tami. Na kanon dyan na itong kamatis kay pangpalinaw ng kalimutaw. Oh, sus kalami. Kuyawan, itlog nga maalat.